će prva. Ti znači, kako ti je ime? Zovem se Selina i potičem sa zemlje. Dobro, Selina. A sad nam pokaži šta umeš. Sa velikim zadovoljstvom. Ovo ovde je Legendarijum. Nastavi. Legendarijum je knjiga svih mitova koji postoje. Ja imam moć da ih oživim kada čitam naglas. Zanimljivo, pokaži nam kako to izgleda. Ovo je legenda o trolovima iz Gloomiwooda, koji su živeli u šumama Magiksa. Širili su strah i uništavali sve na što bi naišli. Sve dok ih piksice nisu pobedile. Znam tu priču. Piksice su zarobile i vezale trolove u njihovom selu. Upravo tako. Legendarijume! Trolovi Gloomiwooda! Oslobađam vas da biste se osvetili Piksi selu! Ovo je baš strava. Šta se dešava s tobom? Nifea! Gloomiwood trolovi su se vratili! Nemoguće! Kako su uspeli da se oslobode? Prekinite zabavu! Pomozite! Molim vas, odmah prekinite tu zabavu! Piksice, u opasnosti smo! Morate sa mnom nazad u selo! Trolovi nas ponovo napadaju! Molim? Šta? Mislila sam da su ta bića već vekovima zaključana. Piksice, ujedinimo se! Moramo brzo da krenemo, piksice su u opasnosti! Vinksice su odmah iza vas! Magični Vinks! Sirenix! Blum! Vila zmajevog plamena! Ljuza! Vila muzike! Tekna! Vila tehnologije! Flora! Vila prirode! Lejla, vila talasa. Stela! Vila sjajnog sunca! Neće moći! Evo ti! Bezobrazni trolu! Hajdemo, Vinks, u napad! Prekinuli ste nam proslavu, a to nikako niste smeli. Pogrešan korak! Light Diamond uništavaju Pixie selo! Sveme toga ćemo vas kazniti i tekako ćemo vas strašiti. Zaglušujući napad! Neptunov stink! Pa ovo uopšte nije bilo loše. Nadam se da su ovi likovi konačno naučili lekciju. Još trolova, samo izviru koliko ih ima. Definitivno previše. Hajdemo, Vinks! Hajde da ove trolove vratimo tamo gde im je mesto! Ovi zlikovci izviru sa svih strana. Možda bi trebalo da zatvorimo pukotinu. Situacija izmiče kontroli. Hajde da skolimo Piksice odavde. Selina, ti posjeduješ moć koju retko ko ima.